My ze Elzą w Egipcie. Witam gryfnie tych wszystkich, którzy mają radę słuchać tego mojego berania. No toż mamy już połowa września, a ja kiedyś ze moją haźbietką pofurglimy przed takimi ferioma do Egiptu. Toż też teraz już dla niektórych polatowych wandrach chciałby sam jeszcze ku temu coś doczepnąć. Wiecie, 5 listopada 93 lata temu nazad, w 1922 roku, odkopali, znodli pieronym ważny grób w Egipcie, srogachny grób faraona Tutenchamona. To ci było naisto festelnie ważne do tych wszystkich, którzy studierowali historię Egiptu. I szłoby sam bez pora godzinów o tym rozprawiać, no ale nie byda smędził i bajdużu, bo to nie ta sztela, nie ten czas i nie ta przyleżytość. Powia tela, co widział na swojej ślepia w takim muzeum w Kairze, jako blank, ale to blank, cołko ze złota, cołko goldowo karyta, którym ten cołki faraon po tej jego sakarze fyrtał. No i jeszcze do tego jego fresa też ze goldu, odluno zrychtowano choby jego rytniczny pychol. Słuchajcie, 4 złote kofry, kwarcytowy sarkofag i 3 goldowe truły mieli do kupy 400 goldu, czystego złota, pur goldu, jak to Niemcy go dają. Można ktoś się spytał, o jakimś faraonie godą, ano też kiedyś była to dla mnie zacałbrowana dziedzina i to nie ino z kuli książki Prusa i filmu Faraon. Jak czytał wszystko, co się o tym starożytnym kraju pisało, poradziłem na pamięć wyrachować wszystkich najważniejszych faraonów, tych Ramzesów, Totmesów, Amenhotepów i te najgryfniejsze jej kobiety, Hatshepsut albo Nefertiti. I od maluśkiego bajtla chciałem hań tam powandrować. Teraz wszystkie mogą, kejno chcą, fertaciamka ino chcą, a ja ze moją Elzą byliśmy genau 43 lata temu nazad u tych Araberów. Pofurnęliśmy tam fligrym, w to jest seboczy ruski, który się i łoziemności mianował. Wylandowaliśmy w najsroczym afrykańskim mieście Kairze, który wtedy miał już iber 10 albo 11 milionów ludzi. A jak się naisto nie poradził doczka, kejci entli nos zakludzą do tych cołkich piramidów. No i starszo to była, jak już od bajtla wiedział, tako ze samych słodów piramida Dżesera we ichni Sakarze. Nie Sahara, ino Sakkara. No i te najważniejsze, te które wszystkie z obrozku znają, boczą piramidy Opsa, Hefrena i Mykerinosa. Nie będę sam za wiele eklerował, tuplikował powiaj no tela, co ta najsroksza, ta piramida Cheopsa jest ścitelo i że szłoby do niej skukać łorost. Bazylika świętego Petra ze Rzymu i katedra świętego Pawła ze Londynu. Jeszcze ku temu katedry ze Mediolanu i ze Florencji. Najwicniejsze było, kiedy my ze Elzą rajtowali na kamelach. Od takiego szynku, który Napoleon III zrychtował swojej babie, rajtowaliśmy ci na tej gadzinie do Gizy, a ungefähr 2500 lat temu przed naszą erą napoczli te piramidy stowiać. No i lepszejsze to było te rajtowanie. Wlozę ci na ta kamela, która siedziała ze podwinionymi szłapami. Taki czarny beduin, co do te kamele wachowo kozą mi oblic ta ichnio galabija, na głowa nametlo mi ten jego turban, na skuli tego, i że nie miał wtedy bryli na kicholu, moja Elza mnie blank nie poznała, bo wyglądał na istonikę rytyczny Araber. Coś i ten czarny forsknął, na ta kamela gwiznął i ludzie, wiele nie brakła, prasknąłbych pycholem na zim, bo ten bydlok wstawał na przodzie dupani, a dopiero nie skorzy strekuje przednie szłapy. Jakich się już deczko spamiętał, kamela poszła, kalupy ma, że od tej Gizy, kaj te najważniejsze piramidy z Tyrcu. Pierunie to była rajza. Żadnej brymzy da kamela przeca nie ma. Żadnego ludzkiego języka tyż nie poradzi spomiarkować i no pruje, gzuje, choby łuny podłogą koleżyci w to podpolu. Moja Elska wrzeszcze na cołki karpentel, bo też wnet by z tej kameli śleciała. Rycy, ojgin, bo mnie blank we tych ichnych klajdach nie poznała. Możecie się wystawić, hop we kecce, we klajdzie. Jo blank nic nie słysza, bo mam ta moja palica zabindowano we ten turban. Araber za nią ze hiraniem powtarzał ojgin. Godą wam o study larma, choćby wielgachny rumel na pnioki przyjechał.
a Kamela nic ino wfiertała choby po glajzach, choby ci po razy świtną po dziobrach, chociaż targą za te lejce ryczą, prrr, stoj ty pieruno, giś dziediosecki. Sztopła, zabręzowała na szlak, gdzie piero przy takim srogim grodku, kaj była woda dla tej gadziny i ozaj. Tak wstawano przecież lastła na klęczki na przednie kolana. Jofresom prasknęło jej ginek. Łona zicła na żyć, aż mi w głowie tumpu. Jak na drugi dzień show, to już wam nie byda eklerował mnie Elza semie się chichrała i że pędaluja, oby synek od dragona i kobyły. Nie skorzy to mi jeszcze wszystkie, ale kletrowali się na ta srogo piramida Cheopsa i rań do poszczotka. Teraz, co tam już nic wicznego nie było. Luftu tyś. No i tak się miarkuje, co by to można stykło o tym Egipcie, bo już parę razy o tej naszej rajdzie sam rozprawia. Eugen z Pnioków.